Hello? Apay manan, timawag kayo manan. Adaman ti masapul yun, apay lang nga nagsusweldo ta tao, inya kayo meten. Kay sumalang ti panagtawag yun o kwa, ada masapul yun, kayo mga kung kamusta no, awan ti masapul yun dita. Nada ti masapul yun kat, sa kayo malang agparik na nga aguni dita, nga kwa. Agpapada kayo mat amin dita, nga kwa. Uray kakaruba dita, uray dagita gagayam ko dita, kwa. Handan dupeg papariin na. Lumaamandan nga dandani kag bakasyonan dagitan, liteng nga litengan ta messenger mo, nado nga message dan. Ibaga dati sa isda kadakwadan. Inya iti panagkunkuna dati tao dito'y abroad. Agpatpatubo lang urmot amudan nga ramida na. Kidi agabroad dama. Maumaaki day. Amuyo mat nga agpadpadala nga agpaupawit nga binulan ti swil-swildo dito'y. Kidi awan ti maururnong ko na agawid da. Kaya da sa awan ada ti yawid nga balito kapag tatakaw tatao. Ang mga agtakaw tatao no bago agawid dita Pilipinas. Maumaaking nyayo amin kayo dita. Inya nga rod ta ibagayo nga intaw-tawag yo. Kaawang pela ti sweldo kat sa kayo lang tumawag no dati amuyo nga sweldo. No dati masapul yo niya ti bagayo. Ay aguray tat aguray. No dati masapul yo gayam kayat ko ibagayo ti English. Dapat Englishin yo, naka-English amin nga ibagayo no da masapul yo. Tanahan yo nga maibaga ti diretso nga English awan hang kayo nga ikan awan ti ipadpadala nga ipaw-pawit nga kwarta no inya man dayta nga masapul yo. Ibagayo ti English no hanyo mga maibaga ti English awan ti maipawit kinyayo. Rugyanan yo nga rod inya dayta masapul yo nga rod. Sige man. Na ay, ang ko nga matarusanin niya. Tukol mga English, dahil tayo maawa, tata, awanan ti masapul yaw, nanyo nga maibagat English. Nasaya akmad, no kasta. Tanong, hanga ka na nayon nga, agpapawit kinyayo. Manipod tata ko naman, ag-English kayo, no, da masapul yaw, niya. Apay niya, gayam dahil tama, damdamag ko nga kwa. Karuba dita nga kung ano, reklamo da kita na ipaspasarabo kinyada. Agraraman. Ngiti kaya na nga itad kinyada nga. Apay nalakat ti agabraw. Isupay ta reklamo din nga agyaman nga inikanda ti danga. Agyaman ti dita nalagib da isuda nga pinasarabuan. Anda mga kakapin anda mga kadkadara. Tapos agreklamo pa itad kinyada nga kwa. Pasarabo. Okay na. Ipungot-pungot kunto pa na kita urmo na nga apagkwa. Apagsaringit. Maumaak lang raw. Handan to pa'y malagip nga kumustaan dayta. Nag-abroad nga kwa, karubada. Tapos agreklamo pa nga napasarabuan ti kwa. Ay salit kide, makapatigargar no kasi ti madamdama nga chismis dita. Di nga gyaman ti animal. E di nag-abroad da, ada nga ron timpaw inang impabalon na. Awan tupay. Kuna manon, oray ko mabuggoong nga inggisa, takananayan nga si dada dayta. Imbag ko manon, naggisama ti buggoong nga impaw-in, ang mga impabalon mo, awang mo. Agparparik na damat ko mga, kwa, sagpaminsan. Agkamusta no, kwa, uray awan ti masapol da nga kunak manen. Kasano nga, kwa, nga mabutang dagito'y tao nga, kwa. Nga arati abroad nga, kwa, nga maka-receive dagita message yung nga, hi, kada kumusta no. No, sa dalaghay, no, kamusta no, dati masapol da. Siyempre, mabutang kami Ngiti ka sa runo na dagita nga message yo kat nga umutang ka dati bagada ako nga sapul da. Kidi matruma kami mga roti abroad nga kakasta. No kumabilang nga agparpari na damot urawan ti masapul da kidi nasayaat ko mamatirik na baka si kami pa iti agkusa nga makalagi mga dati ipasarabo mi no gawawig kami dita. Kidi malagip kumat ko mga ibingayan dagiti no ususar ko nga pantik nga kumasusar nito yun. Nga nabatitak nga pantik, mabalin pa'y mo, dati babati nga bubo na nga madaip pa'y mo, kidi kalubanda.
Malagip kumat kuma nga ibingayan iso daw no agaw awid ang agbabakasyon dita. Dagito ikot bras ko dito ay nga manula nga bulan nga na us-usar ko nga inururnong ko nga hong kimbel-beleng kidi maipamanak ko makinyada no bakasyon lang nga maipasarabo kinyada no kasta nga agparik nada nga uri awan masapul da. Hanga kasta nga itaddan dagita sa iskan na dan no dandan ika nga agawi daw nga amudan. Dagita nga ubing agkakangiwa mo lang nga agpakaturog no nakabakasyon ka. Nagimar nga ibitin dagita puste ay na apo. Kagkakangiwa da. Sumanariit. Aglalaban ta nga agaapa inaldaw nya gita nga kakaruba mauma dagita ang karuba. Mabanin lang isa ako dagita nga ubing nga nga maikulong. Inaramid ko. Nagimar da nga itali ko madita sirok mangga. Maumakin niya da. Kana apay gamin ta kwa. Agpipin narastog dagita ang karuban. Amo mga awanti kwarkwartada apay tagpalastog da. Palapalastog da pay laeng. Diyos ko, birthday laeng nga kwa bunga-bunga pa. Maumaak. Pagpabungga-bungga dati kwa, umutang dati pagpabungga da. Kinabigatan, awan tumalang ti ngal-ngalan da. Pabungga da pala nga kwa. Amo mo ti tao nga, ang karkwartada nga inutang mo lang da kita pagpabungga da niya. Yati maalala da kita pa nagpabungga da. Kinabigatan, kidi awan ti kananda, inyang itaramidan da. Dildilan da kita silyasi nga naglulutuan da. Maumaking niya da, palastog da. Sige nga Rodan. Tumawag kayo nga, kwa. Uray awanti masapulyo, kuna manan. No, uray hang kumay papa-Inglesan. Dahil kita, kwa nga da masapulyo. Maumaak. Sige nga raw. I miss you too. Sige nga raw,